law, Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa ai, shim lu mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni August shata 20 ya laban bat 4 ya shani re, Jinghpaw shata 14 ta praw 7 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti tsun ru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte buga ndau lamang, hpang shadum e, yung e shawm hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti tsun ru la ai lamang hpe dat la nga ga law. Dai ni na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 22, daw kaji 1 kaw na 14 hta na rai nga ai. Shi gaw hkungran poi de saw shaga da hkrum ai ni hpe hkan shaga na matu, shi a shangun ma ni hpe shangun dat wu ai. Rai timung, shanhte sa na ningdang kau ma ai. Lahkawng ngu na lang, kaga shangun ma ni hpe shi shangun dat nna, poi de sa saw shaga dat hkrum ai ni hpe ning ngu tsun mu, yu mu, ngai a daw sha poi shajin da se ai, nga wusu ni hte kawn da ai, nga dumsu ni hpe sat da ngut sai, lamang yawng jin jin rai sai, poi de sa ya marit ngu mu, ngu htet dat ai. Nkau mi gaw dai saw shaga ai ga hpe n mahtang ya ma ai sha, hkawm mat wa ma ai. Langai wa gaw shi a hkauna de, kaga wa gaw shi a kanbau bungli de sa mat wa ma ai. Kaga ngam ai ni gaw shi a mayam ni hpe rim la, aroi arip di nna, shanhte hpe sat kau ma ai. Hkawhkam wa gaw masin pawt bu ai rai nna, shi a hpyen la ni hpe shangun dat nhtawm, dai masha sat ai ni hpe jahten shaza kau ai hte, shanhte a mare ni hpe nat kau ya wu ai. Dai hpang shi a shangun ma ni hpe hkungran poi gaw jin jin rai sai, rai timung, poi de shaga da hkrum ai ni gaw n ging dan ma ai. Hkawhkam wa gaw poi manam ni hte hkrum nna sa yu yang, hkungran poi hking n pu hpun ai masha langai mi hpe mu hkrup wu ai. Dai wa hpe, "Jinghku wa e, hkungran poi hking n pu hpun ai sha, nang kaning rai ndai de du sa nit ta?" ngu nna san wu ai. Dai wa gaw azim rai nga ai. Shaloi hkawhkam wa gaw shi a ali ama ni hpe, shi a lagaw lata ni hpe gyit hkang nna, shinggan na nsin de shapraw kau mu, dai yang e hkrap ngu hkrap ngoi ai hte wa utik urin nna nga na ra ai. Shaga la hkrum ai ni law tim, lata la hkrum ai ni gaw n law ma ai, ngu wu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, hkungran poi ga shadawn hpe na lu ga ai. Madu Karai Kasang gaw anhte hpe ahkaw ahkang ni jaw ya nna, shi a daw sha poi de saw shaga nga ai. Rai tim, anhte gaw prat hta yaw shada da ai bandung n nga nna, jaw kaja ai lam ni hpe n mu lu ai. Dai lam hpe n mu nna, mau taw nga ai a madung gaw, anhte mahtang Karai Kasang a shaga ai nsen hpe ahkyak n da nna, jahpoi taw nga ga ai. Dai re ai majaw, nan mung rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni wa, ndai mungkan a ka-up da ai arung arai ni hte shinggrup dip kamyet da hkrum nga ga ai, n rai a ni? Madu Karai Kasang shaga nga ai. Anhte a wenyi lam hta n-gun rai nga ai, misa hkungga daw jau ai hta mung, manu n shadan, n shang lawm chye nga ga ai. Dai zawn re ai mabyin lam ni hpe galai mat na matu, Madu Karai gaw anhte yawng hpe myit masin ningnan hte shi a tara lam ni hta hkan sa lu hkra, shakut sa ga. Madu Yesu tsun ai, "Ngai gaw tengman ai lam hte ninghtoi rai nga nngai. Ngai kaw hkan nang ai wa gaw ninghtoi hte htani htana asak lu la na ra ai," nga ai hte maren, dai asak lu la na matu akyu chyeju ni hpe shani shagu hpyi la nga ga law. Shing rai, shiga madat nu wa ni, dai ni gaw san pra ai Bernard a poi ninghtoi shani mung rai nga ai. San pra ai Bernard a mying hpe la da ai ni yawng hpe mung, kabu pyaw ai poi shani rai u ga ngu, akyu hpyi shakram dat lu ga ai law. ya matut nna, Wa Jau Doctor Joseph Kaw Lu Yung wa htai ya na, san nga mahtai lu na, sa ka bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga law. RVA mu na nsen hpe jawm hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, ndai lang na lamang hta shawng nnan htai ya mayu ai gaw, Namhkam San Htawm a Sasana Wang, Hpyen Koi Yen dabang kaw nga nna, ya aten, Manwing Lawk 1, Hkanan Gawgap mare kaw shanu nga ai Monica Lahtaw Hkawn Tsin a ga san hpe htai ya na, shi san ai gaw, grai hkam n kaja ai shing n rai, asak grai kaba nna n kung n kang, yu gawn lajang na kashu kasha n nga, shing n rai, kashu kasha ni hku nna ja gumhpraw n lu ai majaw, tsi tsi la na matu grai yak hkak hkrum nga ai masha langai ngai, yu matsan dum ai majaw, machyi ai masha dai, dai a wenyi hpe Karai Kasang woi la ya u ga, ngu ai akyu hpyi ya lama rai yang mara lu na kun da, lawan si wa u ga, ngu hku rai nga i. Dai zawn machyi makaw jam jau jam hkau hkrum ai ni hpe, dai makau grup yin e nga ai nawku hpung uhpung uhpawng hku nna karum ya na lit nga ai. Marai langai sha n re i, marai hkawng sha n re, nta dinghku grai jam jau kashu kasha ni matsan mayan re nga jang gaw, dai buga, dai makau grup yin na nawku hpung uhpung uhpawng ni, masha uhpung uhpawng ni karum la na lit nga ai. Nawku hpung ngu ai gaw, dai zawn matsan mayan hkrum nga ai ni a nawku hpung re nga nna, Chyum laika mung, nawku hpung mung, sara byin ni mung, sharin ya re. Masha gaw si wa na re, si wa na rai nga ai. Rai timung, san seng san pra ai hte, myit dik myit pyaw ai hte si wa ra ai. Dai majaw, shi a myit masin wenyi hpe shajin ya ra ai, kawan katsan, n-gun jaw, akyu woi hpyi ai zawn re karum ya ra ai. Si wa sa na hpe chye ai rai yang mung, sumsing mungdan de ngwipyaw ai hte du shang wa u ga, ngu nna akyu jawm hpyi ya ra ai. Dai hku galaw ai a marang e, anhte mung akyu hpyi lu nga, akyu lu ai, akyu lu ai. Yesu tsun ai, ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe nanhte galaw daw ai gaw, ngai hpe nan galaw daw ai rai nga ai, nga nna Mahte laika daw kaba 25 hta ka da ai. Dai majaw, ndai Mahte daw kaba 25 kaw Yesu tsun ai, ngai kraw si ai, ngai hpang gara ai, ngai machyi ai, ngai jasam tai ai, ngai htawng rawng ai, ngai si wa ai, ndai zawn re jam jau jam hkau hkrum nga ai ni hpe karum ai rai yang, ngai hpe karum ai, ngu nna tsun da. Dai re majaw, dai zawn mu hkrup sa nga jang, tinang hkrai n dang jang, makau grup yin, num hpung, la hpung, bai anhte gaw mungbawng hpung, hpinsing, winsin, dipaw, dai zawn re ni grai nga ai. Dai uhpung ni hpe shana ya, jawm karum ya di ga, ngu nna htai ya ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shana na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza jau ginwang, Jeyang Lawk 6 kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, ya ten Laiza mung shawa tsi rung hkan, mare buga shara shagu hkan na, tsi rung ni hta, tsi mawan grai ra kadawn taw nga ai hpe na chye lu ai. Mung shawa ni, nkau mi machyi makaw hkrum nna, tsi mari sha na matu pyi, grai yak hkak jam jau hkrum nga ai ni, naw htam wa nga ai. Dai majaw, RVA madat nga ai nu wa hpunau mungchying sha ni yawng hpe akyu hpyi karum ya na matu, saw lajin dat ai. Mahkra dang chye ai, Karai Wa kaw na ra kadawn nga ai mungchying sha ni hpe tsi gawn lajang ya lu na matu, Madu Karai kaw tsi mawan law law shaman ya lu na matu, nang ngai akyu law law jawm hpyi ya nga ga, nga nna shadum n-gun jaw da nga ai. Matut nna, Bernadette Nhkum Doi San kaw na sha, ya ten Laiza Lawk 5 hta shanu nga ai, Ning Lahpai Kai Yen nu wa ni, namu marang, katsi kahtat a majaw, ma ni machyi makaw hkrum nga ai hpe na chye lu ai, Ning Lahpai Kai dum nta masha ni, ma ni a ntsa, Karai Wa kaw na shalan shaban shamai shatsai ya ai chyeju hkam la lu mi ga. Ngai kaning mung akyu hpyi karum ya nga ai hte, Madu Karai kaw na mung ma ni yawng a ntsa, shalan shaban ya ai chyeju jaw ya u ga, nga na shana dat nga ai. Bai nna, Jahtu Kawng kaw nga ai Tangbau Roi hte, ningbawk tsin-yen nu wa ni mung, tinang a tengman ai Catholic nawku makam masham lam hta tutnawng shagu shaja hkan sa nga lu u ga, ngai kaning kaw na n-gun jaw shadum ya nga ai, nga na shana da nga ai. Matut nna Bernadette Nhkum Doi San kaw na sha, tsawra hkungga ai manaw manang ni hpang de, ngai a ningmu mahkrum matup lam ni hpe bai, karan kachyan shadum dat nngai law. Anhte Catholic nawku hpung masha nkau mi, ngai kaw na hkawt nawku mahkawn hpe e, atsawm n sharin da ai majaw mung rai na re, myu mare kaba hkan na ni hpe gaw n tsun mayu ai. Anhte mare kahtawng buga na ni, shara ra kyu hpyi lamang hta mahkawn hkawn ai shaloi, atsawm n chye mahkawn ai ni grai naw law nga ai hpe mu mada lu ai. Sara wa chyu sha mahkawn shangut kau ai hpe mung mu lu ai. Mahkawn abat tsun ya timung, n chye hkawn ai ni grai naw law taw nga ga ai. Dai majaw, tinang a mare buga ni hta, mama ni hte ni htep ai rai yang, music n chye rai timung, kru ya shani shana hkan sa sharin la rai ga, dai hku sharin la yang, gara kaw mi rai timung, akyu hpyi ai lamang shara shagu hta, nang ngai gaw masha man hta rai timung, gwi gwi mahkawn lu ai ngu, ngai mu mada lu ai hte, ngai a mahkrum matup ningmu hpe e karan kachyan dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Matut nna, Bernadette Nhkum Doi San kaw na sha, hkungga let RVA nsen hpe hkam madat la nga ai nu wa hpunau mungchying sha ni yawng, Karai Kasang a shaman chyeju hte ngwipyaw hkam ja nga myit ga ngu, myit dum shakram da nga ai. Ya ten hta shara shagu du hkra ladaw yinam shang wa sai hte maren, makau grup yin hkan jikrawng law ai ten mung rai nga ai. Machyi makaw hkrum ai ni mung grai law wa nga ai hpe mu mada lu ai. Nang ngai anhte yawng mai byin ai ram, hkam ja lam grai sadi la ga, grau nna ma ni hte sak kaba sai dinggai dingla ni hpe atsawm yu gawn lajang nga ga, tsi rung hkan hkali byin nna, machyi makaw hkrum ai masha ni grai law nga ai hpe mung mu mada lu ai re. Anhte nang ngai yawng mung machyi makaw n hkrum hkra ai sha, hkam ja lam sadi ga ngu nna, yawng hpe myit dum shana dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi shadang Hpau Rai La Tawng shangwi shapyaw hkawn da ai, Bum ga hte ngai ngu ai, buga hpe shakawn ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza Jau Ginwang Jeyang hta shanu nga ai Assumpta Maraw Lumban gaw, shawng nnan, Sanmung Pangbau Jau Aseng Pangcung mare hta arau nga kaba wa nna, ya Kanbaw magam bungli a majaw mai ja yang, Jahkrai mare hta shanu nga ai tsawra ai manang jan Elizabeth Marip Roi, shadang Gregory Pau Sa Brang Ja, yan nu ngwipyaw hkam maja let, myi yaw shada ai lam ni mahkra awng dang ai chyeju ni Karai Kasang Wa jaw ya u ga, ngu ngai kaning myit dum kyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Tsawbung Jau Ginwang Hka Shang kaw ngal lai wa nna, ya Shwili Jau Ginwang Nawng Lung Sha Ninghtawn Nawng Lung kaw nga shanu nga ai Cecilia Hpawlu Bawksin gaw, ya ten hta majan a majaw dinghku dum nta masha ni dumbri dumbra rai, shiga matut mahkai pyi she n lu rai, dinghku ni yawng ngwipyaw ai hte bai hkrum tsup lu na matu, ja ja akyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Mukawng Jau Aseng Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga nna, ya Pangwa ginra Hulushan kaw dut taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng ningnan hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum ai. Lai wa sai April shata 9 ya, laban hpa 4 ya hta Madu woi la hkrum sai yu ngwi shadang Jason Tun Lahtaw Zau Lum a wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta ningngai nga lu ga matu myit dum kyu hpyi ya let, dum nta masha ni yawng mung myit shalan shabran ai chyeju ni hkam la lu mu ga, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Shadau Jau Ginwang Shadau mare lawk 1 kaw shanu nga nna, ya dai Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang Husa myu kaw dut taw nga ai jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai wa sai aten hta n nga mat wa sai, chyinghkai wa Joseph Nlam Gumjat a wenyi hte mungdan a matu asak ap nawng mat wa sai, myu tsaw share shagan ni yawng a wenyi ni yawng ngwipyaw taw ai sumsing ja mungdan hta htani htana ban sa nga lu u ga ngu, ja ja myit dum akyu hpyi ya let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shwe Set hpung lawk lahkawng hta shanu nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, anhte Waimaw jau ginwang hte Palana jau ginwang ni RVA de laika ka ai masha n law ai hpe na lu, mu lu, chye lu ai majaw, myit n pyaw ai. Yawng RVA de laika law law ka bang ga, machye machyang ni mung buga shiga hkan e garan ya nna shada da shadum hkat ga, ngu Waimaw jau ginwang hte Palana jau ginwang na hpung masha ni yawng hpe n-gun jaw dat lu nngai. RVA mung prat dingsa agrin nga u ga, ngu akyu hpyi let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Bumga hte ngai hpe ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau Jinghpaw yawng a matu hte hpawn, buga shakawn mahkawn hte shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Teng teng sha nang sa sum na i hkaw hte, Saikawng bum hpe shakram da, myu mare kaba de sa sa nga. Na pra sawm htap na lam she re majaw, n ja htim nang hpyen hkun gwi ai. Myu mare kaba de nang du ai ten hta, ja sa di let nga u yaw, hkalem hkalau law ai dai shara. Magyi makaw mashang kau mi a lapra, lam shi shang mi shut na sa nngai. Oh, nang hte n ja mi sa nngai, shingtawng shut hkat ra ai shanhte lapran hta. Nang myit hkyi n pyaw yang kalang ta mai wa yaw, oh, bum ga hte nang mari wa yang, ngai hpe mung nang htum yaw, bum ga hte ngai hpe hkum malap kau yaw. Teng teng sha nang sa san na i hpaw hte, Saikawng bum hpe shakram da, myu mare kaba de sa sa nga. Na pra sawm htap na lam she re majaw, n ja htim nang hpe n hkun gwi ai. Oh, nang hpe n ja mi sa nngai, shingtawng shut hkat ra ai shanhte lapran hta. Nang myit hkyi n pyaw yang kalang ta mai wa yaw, oh, bum ga hpe nang mari wa yang, ngai hpe mung nang htum yaw, bum ga hte ngai hpe hkum malap kau yaw. Oh, nang hpe n ja mi sa nngai, shingtawng shut hkat ra ai shanhte lapran hta. Nang myit hkyi n pyaw yang kalang ta mai wa yaw, oh, bum ga hpe nang mari wa yang, ngai hpe mung nang htum yaw, bum ga hte ngai hpe hkum malap kau yaw, bum ga malap kau yaw. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw, hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan dinghka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngut nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung, aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myiprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shim lum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shim lum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.